Хьенан ду иза нохчийн меттан шо? Иза хьан а, сан а, вай массеран а шо ду. ХӀинца аганара гӀаьттинчу беран а, бӀешаре ваьллачу къаночун а, артистан а, латта лелорхочун а, могӀарерчу белхалочун а, жаӀун, яздархочун а ша нохчий а хеташ, нохчийн мотт буьйцуш волчу хӀора стеган а дуьненан муьлхха а маьӀӀехь вехаш хиларх башха а доцуш. Нана санна безаш хила беза ненан мотт, дега санна лерам хила, бер санна кхио, воккхачуьнга санна Ӏуналла дан а деза. ТӀаккха бехар бу вай мотт, тӀаккха кхочур бу иза вай массеран а дегнашка. Замане тера кхуьуш ду вай дахар, хийцалуш ду адамаш, цаьрца цхьаьна мотт а, уггаре а коьртаниг мотт ларбар. Цхьадолчу къаьмнийн санна мотт бала ца балийтар, къоман культура а, ламасташ а маца ехаш ю? Нохчийн къоман синбахам бу нохчийн мотт. БӀе шарашкахь халонехь даьхна вай адамийн синмарзонаш а, церан сатийсамаш а, церан дегнийн йовхо а. Тоьаш дац ненан мотт беза бахар, иза кхио беза.